Tunakukaribisha tena ndugu msikilizaji na mtazamaji na mwanafamilia wa Trustable Media. Tunakushukuru sana kwa sababu umejifanya kwa mwaminifu kuandamana nasi katika programu ya siku 40 ya maombi. Na leo tena tunakujia na fundisho nzuri ambalo linazungumzia maneno ya faraja yanayoweza kututia moyo na kuweza kutumotive kwa ajili ya mambo matakatifu. Tumejifunza baadhi ya mafundisho mengi ambayo yanatusogeza karibu na Mungu. Acheni tena tufikirie kuhusu fundisho hili na alika uweze kujiweka na kujipanga vizuri ili tubarikiwe pamoja. Leo tuna fundisho linalosema tunda lisilodanganya. Tunda lisilodanganya. Mnajua tunapotazamia matunda, unapotembea na kuona matunda katika miti mbalimbali, kuna matunda ambayo unaweza ukayakuta katika mti na ukayakate, lakini yanaweza yakakudanganye kwa namna ya kuzani kwamba yanakomaa. Hata tunakumbuka kuna siku moja Yesu alikuwa akitembea, alipokuwa akitembea akaona mti na alikuwa amesikia njaa. Alipoona mti akazani ndani mko matunda, mti ulimdanganya. Inamaanisha ya kwamba kuna sura ambayo tunda inaweza ikaonesha na ukazani kwamba ni tunda nzuri ijapokuwa si tunda nzuri. Leo tunajifunza tunda isiyodanganya. Kuna mashairi ambayo nitakuomba uweze kuyasoma utakapopata muda. Kuna Yohane 15 shairi la 8, kuna Wagalatia 5 shairi la 22 mpaka 23, kuna Mathayo 7:16. Hapo wanazungumzia mambo ya matunda. Katika Wagalatia wanasema matunda ya Roho, na katika kitabu cha Yohana utakaposoma utaona mambo mazuri hapo. Kuna msemo mmoja ambao nilitaka nikuelezee. Watu wengi wanasema kwamba ni Mahatma Gandhi aliyesema msemo huu. Alisema hivi: kama Wakristo wote wangeweza kuishi kama Yesu, dunia ingeweza kuwa ya Wakristo. Hapa anasema kama watu wote Wakristo wangeweza kuishi kama Kristo, dunia ingejaa Wakristo wengi. Unaposikia msemo huu, kwa kweli utaelewa ya kwamba ni vigumu sana, kwa sababu hatuwezi tukakuwa kama Kristo kwa mambo yote, kwa sababu Yesu yeye aliokoa na mwanadamu hawezi akaokoa. Lakini kuna vipengele ambavyo mtumishi wa Mungu Mahatma Gandhi anatuelezea katika maneno haya anaposema kama watu wote wangekuwa kama Kristo. Inamaanisha ya kwamba kuna wale wanaoonekana kwa nje wanaojiita kuwa Wakristo, kuna wale ambao wanaonesha sura ya kuwa Wakristo, lakini unapoingia ndani unaona ya kwamba si Wakristo. Ndio maana leo tunaenda kujifunza tunda isiyodanganya. Wanapokutazama unasema wewe ni Mkristo, na kihalisia unaonekana ya kwamba wewe ni Mkristo. Kuna vitu ambavyo vinaonekana katika maisha yetu vinavyoonesha kwamba sisi si Wakristo. Tunapoishi watu wanaweza wakatutazama wanasema sisi ni Wakristo, lakini baada ya siku fulani kuna vipengele ambavyo wanapovitazama wanaelewa ya kwamba akumbe sisi si Wakristo. Tuelewe ya kwamba watu wengi tunapotembea wanaendelea kutusoma kama barua. Watu wengi tunapotembea wanaendelea kutazama matendo yetu. Watu wengi wanakuwa makini kutazama vitu mbalimbali vinavyopitika katika maisha yetu na wanatupatia jina. Ndio maana Mahatma Gandhi alisema ya kwamba dunia nzima ingeliweza kuishi kama Kristo, dunia ingekuwa ya Wakristo. Inamaanisha ya kwamba watu wengi wamejiita Wakristo, lakini sababu hawajawahi kutembea kama Kristo, hawako Wakristo na dunia imekosa Wakristo wakamilifu. Tunapozungumzia matunda ya maishani mwa mtu, matunda yote yanajulikana kufuatana na mti unaobeba matunda. Wakati unapoona mti umebeba matunda, unapoona mti unajua matunda ya aina gani yatatokea katika mti huo. Kwa mfano, ukiona mti wa embe, utakapoona huo mti utaelewa ya kwamba huu mti utatoa matunda ya embe. Ukiona mti wa embe sasa unapata ndani kwa mfano avocado ama avoka kwa Swahili yetu ya na Kifaransa, utashangaa kwa sababu mti unamaanisha tunda. Na uelewe ya kwamba kila mti unapotoa matunda haya yanatokana na chemchemi ya mizizi ya mti huu. Tupime kuzungumzia matunda yanayoweza kuonekana. Tuelewe ya kwamba
fundisho ambayo sisi kama Wakristo tunaweza kuitoa. Watu wengi wanangoja kwetu sio maneno tutakayoyasema, lakini wanangojelea kwetu vitendo vitakavyoonekana katika maisha. Matunda mazuri yasiyodanganya ni yale matunda yanayomtukuza Mungu. Katika maisha yako, mkionekana muna matunda yanayomtukuza Mungu, uelewe ya kwamba una matunda mazuri. Ukisoma kitabu cha Yohana 15 shairi la 8, wanasema ya kwamba Baba yangu anatukuzwa kwa mambo haya, kama mutabeba matunda mengi, na yale matunda yatawafanya kuwa wanafunzi. Tunaona ya kwamba matunda yanayompendeza Mungu ni yale ambayo yanamtukuza, na watu wanapoona matunda yanayomtukuza Mungu katika maisha yetu, wanaelewa ya kwamba tunabeba matunda yasiyodanganya. Jambo la pili, matunda tunayoyabeba katika maisha yetu ni matunda ambayo yanatufunulia kama mti ambao unabeba matunda ni mti wa aina gani. Kwa sababu wanapotazama yale matunda ambayo tunayabeba, wanajua hapo hapo kwamba mti wa matunda hii ni mti huu. Kwa mfano, wewe unadanganya, watu wamekujua kwamba wewe ni mdanganyifu. Kwa mfano, wewe ni mzinifu. Kwa mfano, wewe ni mtu fulani. Wanapoona matunda yako, yale matunda yanawaelekeza kwa mti ambao unaubeba. Na jambo lingine ambalo tunaweza tukaelewa katika fundisho hili ni kwamba matunda ambayo tunayabeba ni matunda ambayo matunda yasiyodanganya. Kwa sababu kuna wengine wanapokuwa na matunda katika maisha yao, yale matunda yanaendelea kudanganya. Wanadhani kwamba ni Wakristo, akumbe maisha yao haimaanishi Ukristo. Wanaweza wakaona matunda, wanadhani kwamba yamekomaa katika mti, akumbe yale matunda ambayo wanadhani yamekomaa si matunda halisi, matunda yasiyokomaa. Mungu akusaidie ili maezi yakadanganya. Na tuelewe ya kwamba un fruit que personne ne peut fabriquer ni yale ambayo sisi lazima tuyabebe kama Wakristo. Matunda ambayo tunayabeba hauwezi ukayatengeneza, na matunda ya mti hauwezi ukayatengeneze yasipokuwa yanatosha chemchemi yake ya kuishi katika mizizi. Na sisi kama Wakristo, matunda ambayo tunaweza tukayabeba, yale ambayo yanazungumzia katika kitabu cha Wagalatia, ni matunda ambayo yanatokana na mizizi ya Roho Mtakatifu. Na Biblia inasema ya kwamba ni matunda ya Roho, na tunayabeba, yanaonesha mti na mizizi ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Kwa kweli lazima maisha yako yaendane na ukweli unaoubeba, na vyote unavyovitenda vioneshe ya kwamba umemjua Yesu aliyefariki, na maisha yako yafananane na yule Yesu. Mungu awe pamoja nawe kwa jina la Yesu, amina.